Ziouv ceix fuqv. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Mba'hnoi ziux jienv baengh siang norm hnoi, aengx caux ziangh hoc daaih baaux ceix Ziouv, nyungc-nyungc duqv jiex daaih, nyungc-nyungc sic yie zungv buangh. Bun yie baaux jienv nzung caux lungh muonz zaah. Ziouv ceix fuqv. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Meih maiv hnamv camv, meih maiv hnamv camv, yaac maiv suonc hnyouv, weic meih nyei mbuox, weic meih longc haic, yie oix yietc liuz baaux jienv ceix weic meih longc haic. Maaih ziex ziex nyei jaax bun yie hiuv daaih lorqc. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Mbuo baaux nzung nor, Ziouv ceix fuqv. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, yie liuz zanc se gengh nyei a'hneiv yaac gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov ceix fuqv bun mbuo, bun longx haic nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh yiem naaiv orqc. Se a'hneiv zipv mienh muoz-doic, maiv gunv meih mbuo yiem haaix, ih jaax hnoi mbuo maaih jaa-sic haih hungh heic nyei jiu tong doic, mv baac corc maaih mbuo Iu-Mienh dongh wuov yiem Zong-Guoqv camv nyei, mbuo corc maiv gaengh haih duqv caux ninh mbuo jiu tong nor, gengh nyei gauh fiqv nyei. Yaac hnamv jienv tov Ziouv Tin-Hungh tengx maiv lauh mbuo haih duqv caux wuov Zong-Guoqv mienh muoz-doic jiu tong gauh mbienc orqc. Zeiz nyei oc, mienh muoz-doic, Ziouv nyei fuqv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, Ziouv gengh nyei longx haic, ceix fuqv bun mbuo orqc, bun mbuo hiuv duqv Ziouv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaiv gengh nyei longx haic nyei fuqv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz naaiv gengh nyei jaaix haic, maiv maaih haaix nyungc haih baix duqv orqc. Weic naaiv nor mbuo zuqc hnangv haaix nor baaux nzung ceng Ziouv, ceng Ziouv nyei mbuox, Ziouv za'gengh nyei longx haic nor orqc, baaux yiem mba'hnoi cuotv mingh taux mba'hnoi ndortv, se orqc hietc hnoi nyei baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo hnangv naaiv nor zoux nyei fai? Yiem Singx Nzung Sou 66:17 nyei gorngv, Yie heuc jienv tov ninh se tov Ziouv orqc. Yie longc yie nyei bieqc ceng ninh, ceng Ziouv oc, taaih ninh. Naaiv oc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih mbuo gengh nyei hnangv naaiv zoux nyei fai? Mbuo jiez sin daaih mbuo ceng Ziouv, ceng caux mba'hnoi ndortv. Yaac mbuo yaac longc mbuo nyei mbietc ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv deix jauv naaiv mbuo gengh nyei horpc zuqc zoux zeiz nyei fai? Mv baac gauh camv nor hnangv haaix nor? Mbuo maiv zoux naaiv deix jauv orqc, mbuo longc ziangh hoc mingh gorngv waac-huv fai mbuo gorngv nyei waac maiv orn mienh nyei hnyouv. Naaiv hnangv Yaagorpc Sou da'3 zaang da'8 naaiv gorngv, mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv maiv jienv, maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Maaih deix mbuo haiz dongh mbuo horpc zuqc gorngv nyei mbuo yaac mv gorngv, dongh wuov mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo yaac gorngv cuotv mi'aqv. Gorngv liuz hoic mienh, gorngv liuz aengx hoic mbuo ganh, naaiv maaih nyei fai? Ziouv nyei ziepc diuh lingc orqc, yiem da'juov wuov diuh Ziouv mbuox mbuo gorngv maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Naaiv se gorngv taux mbuo gorngv waac nyei jauv aqv. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv mbuo nyei mbietc naaiv faix nyei mv baac gengh nyei haih hoic mienh haic. Hnangv naaiv nor orqc, longx haic mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc liuz orqc, bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv haaix nor haih gorngv, hnangv haaix nor haih guangc dongh wuov mbuo gorngv nyei waac maiv benx jienh nyei gorngv-baeqc nyei jauv fai jienh gorngv waac-huv. Maaih deix naaic mbuo gorngv waac-huv fai mbuo gorngv jaav jiex ndaangc mbuo mv duqv hnamv, mv baac zien-zien naaiv deix jauv se maiv horpc orqc. Nor hnangv naaiv nor orqc, mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh gueic zunh gorngv taux naaiv maiv dungx zoux jaav zorng-zengx oc. Faix fim orqc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim orqc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Faix fim orqc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei nzuih muangx haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei nzuih muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Faix fim orqc, meih nyei nzuih baengh gorngv haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim orqc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim orqc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Faix fim orqc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Faix fim orqc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 16 yiemc wuov oc. Gorngv taux heuc maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mbuo hiuv duqv zoux jaav zorng-zengx nyei jauv se benx yietc nyungc dongh wuov benx ceux lunc nyei jauv. Mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv hoqc jienv mingh orqc, gorngv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo aengx juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac aqv. Dongh Ziouv juix njiec bun yie mbuo baamh mienh, mbuo horpc zuqc zuotc, horpc zuqc muangx, horpc zuqc ei jienv zoux nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo ih hnoi dauh dauh duqv haiz nyei mienh, muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv, yaac haih bieqc hnyouv horpc nyei, yaac haih longc duqv horpc nyei, yaac tengx jienv bun yie ganh yaac haih gorngv duqv mengh baeqc. Zanc yie hnangv daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux benx jaav zorng-zengx nyei jauv nor, gorngv mbuo mv hnamv ndaauv fai mbuo mv hnamv go nor, mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc joux waac hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv go nyei mingh nor, benx jangv nyei jauv. Se maaih ziex nyungc jauv ceux waaic fai zoux nyauv, maaih sic nyauv taux mbuo baamh mienh nyei maengc, orqc, nyauv taux mbuo dauh dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux jaav zorng-zengx nyei jauv caux gorngv waac-huv nyei jauv se eix leiz fih hnangv nyei oc. Douc pien mv gorngv zien, daaih gorngv pli-plaaix wuov nyungc jauv, mv maaih hnangv wuov yaac gorngv cuotv daaih wuov nyungc eix leiz. Nor yiem naaiv diuh lingc naaiv, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc naaiv diuh se benx wuov da'juov wuov diuh. Tin-Hungh hatc njaaux mbuo baamh mienh heuc maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo nyei gorx-youz fai mbuo nyei laangz zaangc mienh. Zoux jaav zorng-zengx yaac maaih eix leiz gorngv maiv dungx gorngv-baeqc. Naaiv diuh leiz njaaux mbuo oix zuqc gorngv zien waac, weic zuqc maaih mienh camv gorngv-baeqc. Maaih mienh laaic duqv gorngv-baeqc se maiv benx haaix nyungc. Ging-Sou gorngv, gorngv-baeqc nyei mienh maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc, yiem Cong-Mengh Sou da'6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc. Mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc gorngv zien waac. E^fe^so da'4 zaang 15 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic mbuo oix zuqc gorngv zien waac. Nor bun mbuo mangc 10 diuh lingc. Da'yietv diuh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic diuh gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Da'faam diuh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Da'feix diuh gorngv, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Da'hmz diuh gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Da'luoqc diuh gorngv, maiv dungx daix mienh. Da'cietv diuh gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Da'betv diuh gorngv, maiv dungx zoux zaqc. Da'juov diuh gorngv, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Da'10 wuov diuh gorngv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Zoux jaav zorng-zengx gorngv-baeqc nyei gorn se Saadaan. Yiem Yo^han Sou da'8 zaang 44 yiemc gorngv, meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov, ninh daaih daix mienh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Yesu njaaux taux oc, mengh mengh nyei yiem naaiv douc Ging-Sou. Yesu njaaux taux gorngv haaix dauh benx gorngv-baeqc nyei mienh, gorngv waac maiv zien, gorngv jaax-waac nyei mienh se benx mienv nyei hungh nyei fu'jueiv. Hnangv nor se daaih Ging-Sou donv mbuo fai kuinx mbuo, se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh benx Yesu mienh, mbuo maiv horpc zuqc gorngv-baeqc, mbuo maiv horpc zuqc zoux jaav zorng-zengx. Da'nyeic nyungc gorngv nzunc nzunc mbuo mangc zaqc gorngv-baeqc, zorqv zien nyei jauv gorngv benx dongh wuov maiv zien nyei, mbuo se zoux ei mienv nyei jauv. Naaiv se benx zuiz. Mbuo buatc Ging-Sou yaac zeiz, mbuo buatc mienh zoux nyei jauv yaac zeiz. Buatc nitv deix wuov bung ndau fai hnamv deix nor, mbuo goiv mienh gorngv nyei jauv. Mbuo tiuv daaih gorngv maaih hnangv wuov, maiv maaih hnangv wuov, mbuo gorngv cuotv daaih nduov mienh sienx mbuo. Kouv jang mienh mv gaengh hiuv duqv mbuo nyei juoqc setv fai mbuo nyei eix leiz nor, mienh muangx nyei, mienh sienx nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx gorngv-baeqc nyei mienh nor, camv nzunc deix maiv haaix dauh muangx mbuo, maiv haaix dauh sienx mbuo. Da'faam nyungc gorngv daanh mienh, gorngv doqc mienh, zoux bun mienh nyei mengh dauh ndortv. Naaiv se hnangv Saadaan zoux bun Tin-Hungh nor. Tin Deic Douh da'3 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc, mbuo jangx duqv naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, yaac hnangv ninh nor haih hiuv duqv longx hiuv duqv waaic. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam Haawaa mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, nyanc nor zuqc daic aqv. Mv baac Saadaan fai naang gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn fai Haawaa gorngv, Maiv daic lorqc. Nyanc liuz hnangv Tin-Hungh nor guai, fai hiuv duqv longx hiuv duqv waaic. Wuov buatc ninh jiez gorn gorngv gorngv-baeqc nyei jauv fai zoux jaav zorng-zengx nyei jauv naaic, maaih deix zien maaih deix jaav zorpc jienv. Gorngv mbuo mv hiuv duqv longx fai mv hiuv duqv wuov dauh mienh nyei eix leiz nor, mbuo sienx ninh. Gunv haaix nyungc nyei mienh nor, haih zuqc mienh nduov zuqc, mienh gorngv-baeqc haih nduov duqv zuqc. Da'feix nyungc gorngv waac-huv nyei jauv, Cuotv I^yipv 23 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc gorngv, Maiv dungx dorh jaa-waac mingh zunh mbuox mienh. Maiv dungx caux mienh waaic mienh dongh hnyouv zoux zorng-zengx hoic mienh. Maiv dungx gan mienh camv zoux waaic sic. Gorngv sic nyei ziangh hoc maiv dungx gan mienh camv zoux jaav zorng-zengx bun baengh fim nyei leiz pien. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv daaih mengh jiex, mbuo zoux jaav zorng-zengx fai gorngv waac maiv zien, hoic mienh, waengc mienh, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Yiem loz-hnoi nyei I^saa^laa^en Mienh nyei lungh ndiev fai I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, se gorngv haaix dauh gorngv zoux jaav zorng-zengx nor, baamh mienh mv hiuv oc, mbuo doic mv hiuv, Tin-Hungh dingc zuiz. Ih hnoi Tin-Hungh mietc wuov dauh mienh. Mv baac se gorngv mienh hiuv nor, mienh oix zuqc zorqv la'bieiv zong mingh daic aqv. Mbuo ih zanc Tin-Hungh maiv longc wuov nyungc lingc hatc mbuo. Mv baac Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, gorngv mbuo zoux jaav nyei sic setv mueiz, Tin-Hungh oix dingc zuiz mbuo. Ziouv Yesu daaih wuov nzunc, Laauc Yaangh Sou 21 zaang oc, ninh gorngv, gorngv-baeqc nyei mienh hienx auv hienx nqox zoux mv cingv-nzengc, zoux waaic nyei mienh naaic ninh mbuo nyei buonc fai ninh mbuo nyei dorngx yiem wuov zieqc jienv hungh nyei douz-koiv. Da'hmz nyungc, gorngv waac huaangv nyei mienh, zien deix nyei mv baac jaa gorngv camv deix. La'guaih ceng naaiv ceng wuov, fai maiv horpc zuqc ceng nyei dorngx. Yiem Cong-Mengh Sou 26 zaang 28 yiemc taux Singx Nzung Sou 55 zaang 21 yiemc, se gorngv meih mbuo doqc nor, gorngv taux naaiv nyungc mienh nyei fiem-fingx. Da'luoqc, hiuv duqv zien leiz mv baac maiv ko lo. Lewi Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc gorngv, se gorngv mienh heuc dauh mienh mingh zoux zorng-zengx, ziux ninh buatc nyei, hiuv nyei, mv baac ninh maiv kangv zoux zorng-zengx, ninh maaih zuiz aqv. Ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo buatc zien mv baac mbuo yaac maiv oix gorngv zien, nor mbuo muangh jienv zien leiz, mbuo bouc zuiz yaac maiv horpc. Nyungc zeiv mbuo buatc janx-zaqc orqc, buatc janx-zaqc daic mienh, buatc janx-zaqc biaux, mbuo maiv oix gorngv zien, mbuo gamh nziex, naaiv mbuo yaac dorngc. Kungx maaih zuiz hnangv. Yiem meih nyei hnyouv oix zuqc cing-nzengc. Yiem Ging-Sou maiv zungv hiuv longx, zungv nyungc meih hnyouv maiv ei Ging-Sou, nyungc-nyungc gorngv daaih maiv benx yietc deix. Kungx zoux eix gaax, meih hnamv mangc gaax meih hnyouv hnangv haaix. Zanc-zanc zoux zuiz maiv ei Ging-Sou, oix zuqc bungx longx yiem meih nyei hnyouv, dongh meih zoux nyei gengh im jiex ndaangc. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh gengh nqemh haic, buatc mbuo baamh mienh hnyouv jiex hnangv naaiv. Cingx taaih nduqc daaih Yesu njiec daaih jiex taux oix goiv baamh mienh nyei hnyouv, meih ganh hnamv gaax dongh meih zoux nyei. baamh mienh hnyouv jiex hnangv naaiv. Cingx daaih nduqc dorn Yesu njiec daaih bieqc taux oix goiv baamh mienh nyei hnyouv, meih ganh hnamv gaax dongh meih zoux nyei. Njoux Ziouv Yesu, ninh hnamv dorh hnyouv bun mbuo zuiz-mienh. Zoux nyungc maiv oix zieqv Ziouv zingh en, meih ganh oix zuqc fiuv hnyouv cing-nzengc. Ging-Sou nyei waac gengh njaaux zingh leiz. Ging-Sou nyei waac gengh njaaux zingh leiz. Ging-Sou nyei waac gengh njaaux zingh leiz. Nor gengh nyei laengz zingh naaiv guei zunh Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh kuaaiv mengh bun mbuo gorngv maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei lingc, naaiv se nangv nyei mv baac gengh nyei maaih a'leiz jangv gauh aqv. Nor corc gaengh liuz nor deix nyei nzunc mbuo aengx nzuonx daaih muangx wuov ninh gorngv borqv jienv naaiv mingh orqc. Mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax mbuo ganh, mbuo mv dungx hnamv taux ganh dauh orqc. Yie yaac fih hnangv nyei zuqc hnamv mangc gaax yie ganh. Hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih nyei daaih hnamv mangc gaax mbuo ganh. Mbuo duqv gorngv waac mbuo mv gorngv-baeqc nzengc mv baac orqc mbuo dorh wuov zien nyei jauv daaih goiv deix maaih nyei fai? Jaa tipv deix orqc, mienh gorngv haaix nor mbuo aengx mingh gorngv zuqc deix nyei mv baac mbuo aengx tipv deix maaih nyei fai? Orqc fai mbuo gorngv waac daanh mienh, gorngv doqc mienh, zoux bun mienh nyei mengh dauh waaic maaih nyei fai? Liuz maaih deix naaiv mbuo haiz mienh gorngv maiv zien, mv baac mbuo yaac maiv doix jaiv gorngv zien nyei maaih nyei fai? Nor orqc, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh maaih nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx ninh mbuo ganh zuqc, ninh mbuo yaac guai nyei. Naaiv nyei a'leiz se mv zeiz gorngv nzunc nzunc ninh mbuo gorngv zuqc, mv zeiz gorngv ninh mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac nor maaih deix mbuo haiz ninh mbuo gorngv zuqc, mbuo zungv maiv doix mbuox ninh mbuo maaih nyei fai? Naaiv aqv nor mbuo hiuv nyei gorngv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv mv zuqc mbuo mv zorc ninh mbuo, mbuo yaac zoux maiv horpc mi'aqv. Liuz orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, se gorngv maaih mienh daaih zorc mbuo nor, mbuo zuqc zatv hnyouv nyei muangx, yaac laengz zingh ninh mbuo. Mv zeiz ninh mbuo yietv daaih zorc mbuo nor, mbuo aengx lorz waac daaih nzaeng nzaeng caux hingh. Orqc, maiv gunv maaih deix nor mbuo zungv hiuv duqv mbuo gorngv maiv horpc, mbuo nzaeng caux hingh nor, mbuo maiv dungx hnangv naaiv zoux orqc. Yiem Singx Nzung Sou 34:13 gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbietc gorngv orqv nyei waac. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo Iu-Mienh nyei fingx maaih nyaanh 2000 nor, maaih deix gorngv maaih i norm nyei. Naaiv orqc, yie haiz camv nyei hnangv nor nor, mbuo hnangv naaic gorngv, mbuo gorngv naaic mbuo mv gorngv dorngc. Mv baac nor se gorngv maaih deix nor mbuo gorngv gorx-guenx mingh mbuo za'naaic hnangv haaix nor, mbuo nyei jai butv wuon daic yietc norm nor, corc maaih camv nyei gaengh daic, mv baac gorngv mbuo, o, nyei jai daic nzengc nyei lorqc nor, za'naaic gorngv jaav mingh mi'aqv. Mbuo mv duqv hnamv, mv baac weic zuqc mbuo longc nyei waac gorngv gorx-guenx mingh mbuo ziouc hnangv naaic gorngv. Naaiv naaiv orqc nor, zeiz nyei naaiv mbuo tipv mbuo nyei waac nyei nor se orqc mbuo gorngv nyungc mbuo zuqc gengh nyei zuqc faix fim haic. Dongh mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc njiec naaiv, tov juix naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo orqc lomh nzoih dorh mingh hnamv, mv dungx la'kuqv jangx jienv orqc. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'5 mingh taux da'6. Mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax, diqv dien douz-mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mbietc se hnangv douz nor. Mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv yiem da'nyuoqc daaih nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Nor orqc, hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo gengh nyei zuqc faix fim. Mbuo nyei mbietc naaiv benx nyungc yiem mbuo nyei sin faix nyei mv baac gengh nyei haih hoic ganh dauh, haih hoic mbuo. Mbuo gorngv-baeqc ganh dauh mv hiuv, mv baac bun mbuo jangx jienv orqc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv, mbuo ganh yaac hiuv nyei. Nor mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gorngv nyei dongh horpc Ziouv Tin-Hungh, dongh haih orn mienh muoz-doic nyei sienx fim wuov orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gorngv nyei waac orqc benx wuov cing-nzengc nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc camv jienv faaux orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh. cing-nzengc, bun cing mbuo maiv hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv, Yesu daic weic mietc zuiz. Bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv, Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv. Mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maiv hiuv Tin-Hungh. Weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux